cuag nplawm ntug ntws nplooj ntau nrog xuas. Hauv lub zais muaj pob zeb zuag na, ntsia rau qhov twg los yog koj tag. Kuv yeej muab xav ces yeej nco koj. Kuv txoj kev hlub zoo li tus mob, suab hnub suab los zuj zus tuaj es, zoo li ntsuj plig twb tsis puab ces. Nyob zoo rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab na yom. No ces kuj tav su lawm thiab ces Aib kuj noj mov tso ces yuav nqa ib qho mov mus rau tis nyab nkawd thiab. Hauv ces coj tis nyab mus tso ntshav rau hauv lawm ces peb ho mus saib sib laib lawm na yom. Lawv coj tis nyab mus puag tag kis no thaum 6 moo ces yeej coj tis nyab mus txog tam sim no twb yog 12 moo hais npam 1 moo ces peb yeej tsis tau pom tis nyab. Ces nug thaj mos ces lawv tias tseem tso ntshav rau nyab ces peb pais sib laib rau hauv no na yom. Ces muab zaub muab mov rau lawv nqa pais xwb, nqa pais rau, Aib nqa mus rau thaj mos, thaj mos mam li nqa mus rau nyab noj xwb no na. Nyob rau hoo mos txom nyem tshaj plaws na, peb pab niam tub ntxhais no ces nyob tau tib co txom nyem xwb. Tuaj nram teb no ces tuaj zov nplawg ntias li no na, nyias tuaj zov nyias tus neeg, nyias tuaj zov nyias tus neeg seb yuav tawm los li cas xwb. Koj daus mov los? Ntiab qhov mov nyab noj. Ces wb tsis tau pom nyab li yom. ບໍ່ມີແຮງ. Nyuam qhuav tsa ib tug mob plaj heev nkag plho rau hauv thiab. Koj tuav li koj nqa pais li. Tsis ntim li. Koj nqa, koj muab ib rab diav tso hauv niam ntxawm, muab ib rab diav tso hauv. Tsis, muab cov nqaij no tso hauv thiab muab cov dej tso hauv. Ob taub no ne. Ob taub no ne. Lawv tsis nqa tsi lawm. Lawv nqa pais tas. Ces lawv nqa tas, lawv nqa tas pais lawv tsis nqa los. Muab taub mis thiab taub pem xij rau. Thaj mos mas qhib rau qhov ncauj qhib tsuag. Ob taub pem xij na. Nqa li ko. Ntawm no pais hauv yuav yees tsis laib los yees nej sawv daws tau saib. Koj mam nqa pais ha. Xu ntev dhau nyab, sab koj dhau. Twb Ntev lawm, koj mob ntev lawm. Koj ob tug me ab tas los koj twb tsis mob no. Koj mob ntev lawm. Ib chim mob cas wb ua mov nraum zoov nyob nraum zoov, mob tsis nej hais wb nraum zoov. Plhws plhws rau thiab nyab. Wb tseem nyuam qhuav ua mov txua na. Hais thaij mom los tseem rau dej ntxiv os. Tsis rau los? Thaij mom hais ntawd los? Ces peb lawv puas tso ntxiv? Ab tsi ces wb nyob nraum zoov dua. Koj noj tsi? Noj tsi? Koj puas noj tus qaub? Pem tawv puas muaj yom? Ces nyab noj npaum dai lawm. Koj puas noj tsi nyab? Noj, tsis noj cov laib os. Lawv tsis pub noj, koj twb zoo no lawv tsis pub noj. Koj noj laib tsi koj puas xav noj tsi? Koj xav koj puas, nuv ntxwm los? Nuv ntxwm cov qub qub a. Noj nqaij tsi, nqaij npuas ci os. Noj nqaij npuas ci os. Wb pais tod puas muaj, wb pais tom Kheev Khoom ha. Wb pais tom Kheev Khoom puas muaj. Wb pais tod tsis muaj wb mam los pais no tom kev loj puas muaj. Wb pais saib Thaib ib pliag. Haus dej ntau ntau rau thiab. Pem tod nej mas mus tho. Ib pliag nws mam li pais hais vam. Los rau Maiv tawm los. Hais hais no thov pom. Hais hais ob peb lo rau mas. Sab ho nyab, koj tsis muaj zog thiab. Koj yuag yuag koj tsis muaj zog thiab. Tsis, koj tsum xav tias, koj yuav tsum xav tias neb ob tug tas los neb yug nkees nkees na, tus no neb ces ua nyuab nyuab li no ces thov na. Ntev hais li ko na lauj. Ib sij koj tug ib sij kuv tug ces tej. Puas muaj mov na? Muab los wb nqa qee. Wb nyob no nkawd txaj muag. Wb nyob no nkawd txaj muag nkawd mam hais nkawd los. Wb mus neb mam hais neb. Ib leeg ib ob lo rau. Ntxawm wb kuj tawm hoo mom los pais nqa txhuv, los pais nqa txhuv yuav ua mov noj na. Hnub no hnub thib ob ntawm peb tuaj nyob nram no tos tis nyab yug me ab ne os. Nws tis nyab los tis nyab tias peb tseem xau xau xwb no ces ntshe tseem yuav siv sij hawm ntev thiab. Peb kuj, kuv niam ntxawm kuj yuav los thau qhov txhuv thiab na yom. Thau qhov txhuv yuav pais ua mov lauj kaub fais cia thiab. Nplog thiab Pov Thawj tej noj txawv peb cov Hmoob tiag tiag li os. Lawv tej noj dab tsi noj yeej nyaib li tiag. Nqa tau qhov txhuv ces kuj yuav pais ua mov lauj kaub fais, mov lauj kaub fais cia thiab. Nram no ces nkaus yus tseem mob tshaj lawv thiab yom. Nkaus lawv twb tsis tshua luaj twg yus tseem sab dua lawv thiab no las. No wb tuaj nyob nram no wb zoo wb tseem tshaj lawv thiab los. Wb rog los, wb rog los wb, wb tseem mob dab ntseg tshaj lawv. Muaj kas tsis kam mus hauv ua si li. Koj cov tau koj cov tias wb los pw tom ob lub thav khav yam koj thiab. Ab tsi, ab tsi, muab koj cov mov nag hmo koj hais tias, koj tias koj mas pub npua. Twb tsis txawj pub npua ces liam los. Koj nqa txog cov khaub ncaws tuaj. Kuv tas cev no. Lawv tsis mus saib tod kuv. Ces tsis kam qhia lawv tias xuv qub thiab. Tsis xav hais li. Kuv xav tias koj mus hauv li xav, ces koj ua mov tub nkeeg npaum koj. Es koj yuav nchuav qhov twg? Tsis khav los? Tej zaum niam ntxawm tsis muab mov hauv. Nram ua mov nram hoo mom ces lauj kaub fais yeej tsis so. Kuv xav tias wb mus tso tsev lauj kaub kub hnyiab tas yus lub tsiab. Tsom leej twg cov tiab nyob ze ko ces, tsom leej twg cov tiab nyob ze so tsuag tsuag. Daim ntawd kuv twb hnav hmo no, tseem muab kuv daim mus so. Wb pais nqa dej los. Tshaj mos tias kom rov qab mus yuav dej los tso los. Pais ces pais. Wb pais yuav, wb pais nqa txhuv. Wb pais nqa dej ho, saib, ib taub los. Ib taub los. Ua, lawv koog tim no ntshe lawv tus neeg tuaj phais los. Tuaj phais lawv twb nyob ntev no. Aib xib fwb Hauv Kib. Xib fwb Hauv Kib. Yus nyob pem zos yus xav tias yus tuaj ntawm no ntshe yus tib leeg thiaj nyob kho siab khuav, tuaj mas coob tas tas thiab. Tham lus tsis nco qab tshuaj thiab na. Peb nqa tshuaj tom no, them nyiaj tso mam nqa tshuaj. Nqa tau tshuaj ces kuj yuav pais rau tom lawv nqa tshuaj pes rau lawv tso thiab na. Twb txawj nyob siab os, tuaj pw nram hoo mos no, ces tuaj nyob ua pab ua pawg ua koog ces coob tshaj plaws, yog tsis muaj los yeej tsis muaj thiab. Kuj coj nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg saib xaus li no, ib pliag no yuav tsaus ntuj ces yuav mus dab tsi hais tias seb nyab ho yuav mob plab los zoo li cas mam li yees nej saib dua nawb. Nyuaj siab tshaj plaws li os. Tsam ib pliag Aib thiab nyab nkawd ho muaj ob peb lo lus li puag thaum ub ntawd ces hais ub hais no, hais ob peb lo lus tsam siab cov me tub me nyuam los thiab no ces kom Aib nkawd mus plhws plhws hais hais rau thiab seb tsam mob mob nyab ces twb mob tus ntev ntev no kawg li tsis tawm los li ces kuj yuav hais kom Aib thiab nyab nkawd hais ob peb lo lus rau me ab kom me ab tawm los thiab ne yom. Ua tsaug nej lub sij hawm muaj nuj nqis na, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na.